Ni mungha Bromnang Raong Mok. Bini loge loge hambai ma riphio chini Bromnang tini bo pobitro pandani inaugurator chini Bante Kumara Bante, bono aini pranam janao. Khe chini Mok Socio Cultural Organization ni General Secretary, Central Committee ni bono bo hambai ma rio. Bini loge o hambai rinai chini ro Bromnang Honorable MLA saheb chini Korbuk ni Sanjay Manik Tripura. Bini loge loge hambai ma riphio chini social worker Bromnang Mama Nogendra Uchoi. Bini loge o ang tre hambai ma riphio chini social worker chini Madam Padmavati Uchoi, chini chairman social worker Holendra Reang, khe joto tini ro phainai, tini bo Mongmong bo parani melani preparatory committee, chini Thuikai Mok joto nono hambai rio. Ang to kok waisa bethak mai, আমি আরো তো যত সবাই ত্রিপুরাসা না, ত্রিপুরাসা হয়ে আমরা অন্যদের ভাষা কেন বলবো? আমি আশা করি 99% Mog Tiprasa bhasha jane. Chini Buddha mela ang to se prothom bar phaio. Ami ang college tongphuru o Buddhist je swkang phuni adim je sikha brekhe ri abo ang education subject o ma poreo. Arpho chini bo chini Buddhist, chini Buddha, Lord Buddha, bung brekhe bini jibono 18 bosorni pore o bung brekhe ha saka o santi menai, salvation brekhe menai, sorgo brekhe thanai hiye bung bini bo kaile kaya khana, bo bini family no beraiye ha saka o salvation maini he bung bini jibono tiyag ye bung deso beraiye bung prarthana kheye bini jibono sacrifice khemo. Abole ang sale pore ha. School, college jibono ma pore. Ari bo chwng chini bo je bo particular dormo no spo bono mani to abo dekhle chwng sisuk ya. Amo panda o aini khathoimung, respect ba sonman joto dormo no saka no aini tongo. Tini Buddhist ni thio ang Jisu Khristo no nukya hinkhe ang Khristo ni believers ni abo kuno din chwng dormo ni ke khathoinai borok chwng wngmaya. Aini ang simo khe bono ang mosjid o pho ang as a Christian hisabe mosjid o ang Jisu Khristo no nukmainai nangnai. Ang nini Lord Buddha ni mondir o ang Jisu Khristo no nukmainai nangnai. Ang Mahadev ni temple o ang Jisu Khristo no nukmainai nangnai as a Christian hisabe. Abo wngkhe se chwng ha saka o chini dormo bai dormo, dopha bai dopha chwng thale tongmainai. Ang only girja o tongsa ang Khristo no nugo, ang tre onyono dormo, mondir ba temple ba light থাকলে আয়না। আমরা অন্ধকারে প্রার্থনা করলে ভগবান নিশ্চয়ই আমাদের প্রার্থনা শুনে। এর জন্য আজকে লর্ড বুদ্ধ আমাদের উপরে আশীর্বাদ দেওয়ার জন্য দুইবার লোড শেডিং দিছে। Tini ro Tiprasa wngya mani, tini Durga Puja pongdi onyono mela hinkhe, kungthai kloroni mela hinkhe tini 24 ghonta current tongkhamu. Tini chwng kungthai barani mela wngmani karon je bar bar current thango, mami bo chwngno sonman rwya yani se takhuro. Omo pando Mog wngtho, Reang wngtho, Tripura wngtho, Chakma wngtho, joto kungthai bara, joto chwng Tiprasa. Tini Mog ni chehera bai chini chehera kuno difference de tong? Chini MLA Sanjay Manik ni kungthai bai chini MSK ni secretary ekoi, Mog ni se kungthai teibo bara. Tele amra chini porichoy ha chwng Tiprasa. Tripura o jehetu chwng tongo, chwng Tiprasa. Amo panda o chini sinimung, chini hamya laimung keha bai no chwng thangnai nangnai chwng Tiprasa. Ami Mog no beraiye kokhono Tiprasa wngmaya. Reang no kariye ba Tripura no beraiye chwng Tiprasa wngmaya. Chwng joto se kungthai bara, chini naihimung, chwng hamya lainai nangnai, dophai dopha chwng thalainai nangnai, chwng chuba lainai nangnai, kehani dormo no chwng sonman rinai nangnai, tre kehani dormo no pho chwng sonman rinai nangnai. Abo wngkhe se chwng ha saka o santi mainai. Lord Buddha mainsa, work out your own salvation, do not depend on others. Salvation mani mani santi mani mani sorgo raijo thani mani panda o tre kehano depend khe maya. Ang sorgo raijo thanai khe Lord Buddha ni je phungmung brekhe tong, brekhe wngkhe ang sorgo raijo thangmainai. Lord Buddha ni je phungmung mano chwng bo montro no swngo aske purthimbi yapai se ma se kroi. Muk somhano bo chwng kathai maya. Abo panda o tini o chini bo Buddha mela ni hoi ongye bo six time Mahamani Buddha mela tini bo ongye tongo omo panda o. Aini torop ni ongye joto chini Tiprasa takhurok ebong chini jara jara Buddhist dhormo tongnairokno ang jotono maisanai khakchangma yaphaio. Lord Buddha ni asirbad maye joto dopha, specially chini Chakma bai chini Mog takhurok jara Buddhist Lord Buddha no mani tongnairok, na nokboi nokboi o jotoni nokhongo santi maitho, asirbad maitho, dopha hamkhrai maitho hiye bosono ang kok sanai. Tini aini jibono prothom bar bo mela phaimani bo pandao, angno invite khaimani bo pandao, tini MSK committee ni secretary, central committee ni ro tongo, chini Bhante sahab no ang khulumung rio, angno invite khaimani bo pandao, tini ro nang bai pa ang jogdan phaimaha, tini bo moment o ang ri angno paoye, ang tini Mog ang chongye ma phaio bo pandao, ang khakchangma no ang sakao, tre chini Mog dopha tortho, Lord Buddha ni asirbad maitho, tini bo chini state ha chikon mondir o aini keha small dan tongnai, bo mondir o norok boro ri pho pai maitho, ba mombati pho pai maitho, tini o chini brom nang Bhante ni yago, আমি একটু ছোট্ট donation আপনার হাতে তুলে দিতে চাই। আপনি একটু সামনে আসুন। Chini ro Mongmong Mog parani mondir ni je kuno manwi paino pandao aini small contribution ang rinchuo. Amount le borok kok ya, chwng kha bai brekhe maya wngye chwng dophano chwng brekhe chubalai, abo se borok kok. Wngbai ye chini Bhante ni yago ang bo small contribution আমি আপনাকে তুলে দিচ্ছি। Thank you. Khe bosu sano aini kok ma kathok riha. Jotono khakchangha mela kaham khe nai thanglai paidi. Keha phoro o aro wngye kla ta tonglaidi, drugs ta chalaidi, ro jubok juboti tongma bo ma samse. Chini jibono chwng paiye lamaya, Isor ni no asirbad saidi, Lord Buddha ni asirbad saidi, nongni jibono khakchangma maitho. You all can shine up in future. Je nang sikha rok, chini somaj ni ke hom chongye no bacha maina de. Tini Lord Buddha ni asirbad nong saka tong thongye, bosu nai kok muka laruha, khakchangha jotono.